The government Abahingi nibagira ngu esente ezi gavumenti erikubashaba kutunga ebyoma ebi ziri ahagati ya miriyoni ishatu na miriyoni itaano ezi barikugira ngu tibarikuzibaasa nk'abantu ba buriijo. I think it is good for farmers to have access to this technology. I think one prohibitive factor is the cost. So in this scheme, like I said, government was sharing costs with the farmer. If they can come up with innovative solutions such as that, where they help the farmer produce more and maybe come up with payment schemes where the farmer maybe can pay for the equipment over time. Ati nyowe nkusaba akasente ka co-funding ako kakehebwe, itwe tusobole kufuna pampu, tusobole kuganyirwamu, tufuhire emiyembe, tufuhire emwanyi, tufuhire emicungwa. Kandi ninsiima Yoweri Kaguta Museveni kiyankoreire nyo nikyo eky'amaani, akampereza ente, abaana amata ndimu kuhererera nkusiiba nintunda. Hassan Matovu ori omuhingisa mukuru ahabwa disiturikiti ya Kibaale naagira ngu eby'obuhangwa biriyo nibisiisikara kandi enteekateeka egi ey'okushukyera ebihingwa amaizi neeza kuhweraho abantu kuruga omu bisharara ahu barikuza barikuronda amaizi. Irrigation nitutunurramu ngu gonza itwe tuli balimisa, titwina ngeri z'okugenda maiso kulima kandi kusinga enjura eba etaroho. Tutunuliremu ngu obuhangwa bwaitu bugenzere nibusisikara, enjura titugitungira mu bwire, kandi eitukutunga endi tugitunga obwire bugenzere, endi nehwayo mangu, twasanga nituferwamu n'ebintu. Enkola y'amaizi eno mu Kibaale gye twese micro scale irrigation ekora kurungi, whereby kyaleero tubungire faamu yaitu oba tubaire n'omusomo, twaleeta abalimi baitu ba district boona baije baro begereho barole amaizi ganu gakora gata. David Mugyenyi ori agriculture engineer ahabwa disiturikiti ya Kibaale naagira ngu enteekateeka egi neehwera abahingi okutunga ebyoma by'okushukyera ebihingwa aha kasente kakye munonga, obwe gavumenti erikutaho obucweka 75 ahari igana kandi we omuhingi ateekeho obucweka 25 ahari igana bwonka. Kibale District twakafunaho abalimi 25 abasaswire co-funding, kandi esystem ezituteirire omu misiri y'abantu bwire buno ezikora ziri system 6. We are really very grateful to the NRM government ekikwatagaine with irrigation. Omu Kibale District, right from last financial year, program eyo ekatandika and our staff okutandikira mu production department, staff ya water engineering and under production etukolire omulimu gw'amaani. Disiturikiti ya Kibaale n'emwe ahari disiturikiti 40 ezatungire obushagiki bwa phase y'okubanza ey'okutunga ebyoma by'okushukyera amaizi ebihingwa ahansi ya minisitule y'obuhingi, oburiisa hamwe n'obujubi, oteebirwe n'obuhwezi okuruga omu World Bank. Nkashabire ngu ba parish chiefs na sub county chiefs mukore operations, abantu abarashangwe bataine kuba kukora koona into farming at a level of urban and village, omuntu ogwo ahikire kuba nabingwa omu kyaro. Enteekateeka egi n'emwe aha nteekateeka za gavumenti ezirikuteekateekwa kuba zahikirweho omu mwaka ogw'enkumi ibiri makumi ana. Gashakwa Thomas Tumwebaze.